Nā, kei te māhorahora haere ngā whitiāhua whakarerehua i runga i a Tiriata i tēnei wā, ko te tino o Aotearoa ki taua mahi, kei te whai i te 300 mano tāra ia tau. Kātahi anō tētahi kaiwhakarākei Māori ka whakatere whitiāhua whakarerehua ki te reo Māori anake, he tuatahitanga hoki ki runga i a Tiriata. Hei tā Miria Flavell, ko te whakarākei me te whakarerehua tana tino kaingākau, ā, ki te hiahia ētahi ki te ako i te reo Māori nā tēnei whitiāhua reo Māori āna, ko te painga atu tēnā. Nei rā a Hānia Douglas. Ngā whitiata whakarākei kanohi o Tiriata, he momo kua horapa. Engari, anei tētahi whitiata āhua rerekē. He tuatahitanga tēnei, tētahi akoranga i te roto i te reo Māori. I whakaputa au i te, i te pātai ki aku kaimātakitaki me te kī, hei, ko ai e hiahia ana ki te kite i tētahi akoranga i roto i te reo Māori. Tokomaha ngā tāngata i kī āe, nō reira, i reira i kī, oh, okay. Kua roa a Media Flavell e whai ana i ngā mahi whakaātaahua i te tangata, engari nō nā tata nei puta ai i a ia te whitiata reo Māori tuatahi. I au i te whare wānanga i taha o aku hoa, um, ko au tērā e whakapaipai ana i ō rātou kanohi i ngā pō whakangahau, ā, i reira i puta te hiahia kia haere ki te akoako i tēnei momo mahi. Ahakoa kua nui haere te rāngai whakarākei kanohi o Aotearoa, he tokoiti tonu te hunga Māori kei runga i tēnā ara. Hei tā Flavell, he uaua tēnei ara, ka uaua kē atu i te korenga o ngā kupu mō ēnei mahi. Tino maroke taku kiri i ngā wā katoa, ā, nō reira ka whakamahi au i tēnā kia whakaora, kia, kia, aua, kia whakarite i taku kanohi mō. Uaua rawa atu. Kāre au i paku mōhio ki ngā kupu. Aua, ngā mea katoa, ka, ka whakauru au i te, te kupu ki roto i taku Māori dictionary me te kī, okay, āe, I reira i hanga au i aua kupu. Mārama ana te kite kua tīmata te ao ki te aro mai ki tēnei pūkenga pani kanohi Māori e ngana nei kia puta tōna ihu i roto i ēnei mahi. Ko ētahi o ngā kamupene kua tuku mai i ētahi o rātou taputapu, ko te mea rawe rawa atu i tēnei wiki, ā, kua tīmata ētahi kamupene Māori ki te tono mai o rātou Ā, taputapu ana, he mea nui tērā ki au. Mm. Engari, kua mutu ngā mahi ki konei, nō reira, ka kite, hei konā. I tino kite au i ngā hua o taua whitiata, ko ētahi hoki e kī ana, oh, he rawe tēnei hei ara ki te ako i te reo Māori. He, he rerekē tērā ki au, heoi, mēnā he, he ara tērā mō rātou ki te whai i te reo Māori, well, He rawe tērā. He huarahi anō pea e tangata whenua anō ai te reo Māori i runga i ngā ngutu o te iwi Māori. Hania Douglas, Te Karere.